Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kiɛ ram mi pay ben kɛ jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruany tin kɔn tin ba kula nööŋ kɛ bikɛ cua jäki kɛ mal. Go̱rɛ ji̱n ba bi notification bi jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëëkɛ ruac mi ca la rɛc bɛ cua bee kä ji̱ bi cu tuany kä bi cu liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ɣöö kä lɛr tin kɔn tin banɛ liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Lɛr. Ci Makuei Lueth jɛ lat ɛn ɣöö ji̱ wi̱c go̱o̱rkɛ ɛn ɣöö dee dec ni lät kɛ kɛn i̱ tenikiɛn ɛ thil mɛc. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɛn täämɛ ɛ Makuei Lueth. Ca lat inɛnɛ, Minister Information ni Makuei Lueth ɛ jɛ ram mɛn la lääri rɛy kumɛ kä South Sudan mɛn bo̱o̱thkɛ ɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar ɛ jɛ la ka lat ɔni. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn dec ni tin pay lath lät nɛy tin cual kɛ Unified Force ci kɛn dee te kɛ buɔ̱m mi wakä kɛ lath lät kɛ kɛn i̱ tenikiɛn. Minister Makuei Lueth cɛ gaak kɛ UN Security kɛ ɣöö go̱o̱r UN ɣöö dee dec ni lath lät ɛ thil mɛc ti te tenikiɛn. A jɛn i̱ cɛn a nhɔk nɔmɔ lo̱kä jɛ. South Sudan ca ka̱p cuɔ̱ŋni wal kɛ ruɔ̱n 2013 ɛn ɣöö thilɛ mɛc ti bɛ nööŋ wec dɔ̱diɛn kiɛ thilɛ mɛc ti bɛ kɔk ti ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ŋotdɛ ka̱n South Sudan ni jakä ɣöö derɛ mɛc nööŋ dec ni tin thil mɛc. Cɛ lat ɛn Makuei Lueth ɛn ɣöö mi go̱o̱r UN ɣöö bɛ dec ni lath lät dee UN mɛc kɔn ja̱ lath kɛ tin dec ni tin cual kɛ Unified Force. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Makuei ɛ lat ɛn ɣöö cɔɔlɛ security ni kiɛ Security Council kɛnɛ international community kiɛ wi̱i̱ tin te raar tin kɔn ti lät kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɛ ɣöö dee kɛ moc kɛ mɛc kɛ ɣöö dee kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee dec ni Unified Force dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy lat ɛn da̱a̱n in go̱r kɛ dee kɛn ɛ lat. Ci kumɛ South Sudan naath ti cuɔp kɛ ki̱thni ti jiɛn dhieec rɛy nɛɛni tëë nhiam ti cuɔp kɛ ki̱thni ti jiɛn 83 ce̱tkɛ mëë ca lat rɛy malä. Lar kuäär Makuei ɛn ɣöö bi nɛy dec luɔ̱ny gua̱a̱th lätnikiɛn mi go̱o̱r kɛnɛ. Bi nɛy kɛ luny ɛ thil mac, ɛ thil mac mi ba la tetkädiɛn kɛ jɛn kä ro̱diɛn mi go̱o̱r kɛnɛ. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔ mi lo̱k kɛnɛ bi nɛy kɛ woc gua̱a̱th training kä kiɛ gua̱a̱th ɛn ŋi̱eec kɛ kɛ thi̱n cu mɛni mi ca gua̱a̱th ɛn ca ji̱ kɛn ɣöö bakɛ moc mɛc kɛ jɛ. Ɛ cɛ ben ba kulɛ jakä ɣöö bakɛ la̱th gua̱a̱thdan ɛ go̱r kɛ dee kɛ wä lät thi̱n. Kä mi kɛn ɛ kɔn tuɔɔk ni ɣöö ba mɛc bakɛ la̱th tenikiɛn kä ca dec ni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ bi la̱th lät. Ɛn ni mi ci kɛn ɛ lar kɛn dec ni kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ lua̱ŋ mi dee kɛn lar ɣöö nɛy bi nɛy wä lät ɛ thil mɛc tenikɔ. Kä ŋäc kɔn ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ wi̱c kä South Sudan ɣöö raan kɛɛliw ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ yi̱k tekɛ mac tetdɛ kɛ ɣöö cäŋ ka̱p kɛn ni kuak tin kɔn go̱o̱rä dee kɛp rɛy wec kä South Sudan cikɛ mec tin kɔn tin tekɛ civilian kiɛn i̱ di la ji̱ wec tin ca go̱o̱rä dee te tenikiɛn mi kɛn wä kɛn kɛ kɛp ɛŋu mi dee tuɔɔk. Dee riɛk mi di̱i̱t dee rɔ tuɔɔk kɛ ɣöö ca jɛ dee nhɔk ɛn ni mi ku kɛn ɛ tekɛ mec tenikiɛn dee kɛ lätkiɛn dee kɛn kɛ cu lat ɛ lɔr kä dee mi naan ɛ go̱o̱r kɛ dee wec dee gaŋ jɛ dee cu lat lät. Ci Makuei Lueth ɛ lar ɛn ɣöö ca nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ bi la̱th lät kɛ ɣöö thilɛ mec ti te tenikiɛn. Ɛn ni mi ci UN kɛnɛ international community cikɛ kɔn mat ɛ ci kɛn lar ɣöö ba mec bakɛ nuɔ̱ɔ̱r rɛy wec kä South Sudan, kɛ ɣöö ba nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ bakɛ la̱th lät rɛy län tin kɔn tin dee kɛ la̱th thi̱n ɛ wän. Kɛ ɣöö kuan a jakä ɣöö dee mal dee jɛ la̱th lät kä jɛn ɔ mal ca jɛ dee la̱t kɛ tin naath. Mal dee jɛ la̱t ɛn ni mi ci mec ci kulɛ cop teni nɛn tin kɔn ti cɔal i̱ Unified Force dee kɛ la̱tdiɛn ɛn da̱a̱n ɛ kuakä train kɛ jɛ kiɛ ŋi̱eecɛ kɛ jɛ dee kɛn kulɛ la̱th lät. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ go̱rkɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ca dec ni ti thil mec ca kɛ bi la̱th lät rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malä ɛn ni mi ca mec tin kɔn di la̱th tetnikiɛn ɛn ni mi ca kɛ jek ɛ jɛn ba kulɛ la̱th lät ɔ. Ɛ jɛn ruacdan ca lat ɛ Minister Makuei Lueth ramdan la lɛri la ka lat kɛ kui̱ ga kumɛ South Sudan kɛɛliw. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe, kiɛ bi share ɛn ruac ɛmɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.